Ukrainada yañı oquv yılı başlandı. 16 biñ mektep 4 million talebelerni qarşıladı. Olardan 500 biñ talebe birinci sınıf talebeleri. Bu köstergiç keçken yılğa baqqanda 40 biñge ziyadedir. Bunıñ ile bugün Ukrainada yañı ukrain mektebi islâatı başlana. Bütün birinci sınıf talebeleri başlanğıç umumiy tasilniñ yañı standartları boyunca 12 yıl oquycaq. Kyiv litseyleriniñ birisine talebelerni hayırlamaq içün Ukraina prezidenti Petro Poroşenko keldi. Videobağdan devlet başı yañı oquv yılına tamir etilgen Donetsk vilâyetiniñ Dobropolye qasabasındaki mektep ocaları ve talebelerine hitap etti. Litsey i şkola v Dobropilli. Dobropolye qasabasındaki litsey ve mektep deñişmelerniñ timsalidir. Şimdi Donetsk vilâyetinde açılğan mektep, tecavuzcınıñ areketlerine bizim cevabımızdır. Biz Donbassnıñ infraterkibini yañından tikleymiz, yañı yollar quraymız, yañı mektep ve bala bağçalarını meydanğa ketiremiz. Bugünde Ukraina yañı ve teren yañartılğan 25 mektep açıldı. Bu prioritetlerimizniñ kösterilüvidir.